apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman yang kemarin request ondel-ondel naik kereta hantu siapa nih? Ini udah Aye bikinin. Langsung aja nyok kita tonton videonya nih teman-teman. Hah, akhirnya dapat juga kereta yang kosong. Udah nungguin dari tadi pagi, maghrib baru dapet nih yang kosong kayak begini nih. Aduh, nah kalau begini pan enak ya. Ayo bisa duduk di mari, duduk di sono, selonjoran di mari nih. Wah, bebas dah, enak, enak bener. Malah AC-nya dingin banget lagi ya. Aduh, seger dah. Ayo bisa tidur dah di mari. Hehehe. Aduh, capek bener ayah habis jalan-jalan. Duh. Tapi kok rada aneh banget ini ya kereta. Lah kok kagak ada penumpangnya satu pun, cuma ayah doang di mari. Tuh. Ah, bodo amat dah ah. Tapi iya ya. Kok ada yang aneh nih. Masa ayah pulang kok pemandangan sawah-sawah begini, apa gimana urusannya? Lah, kan ayah di Jakarta. Ayah mau pulang ke Monas. Apa gimana ada sawah-sawah di mana ya? Nih ayah naik kereta apa sih? Salah apa bener sih ya? Duh. Kok ayah jadi curiga ini emang nih kereta? Nah, kan. Nah, ini mah lampunya ngapa nih? Loh, belum bayar listrik apa ya ini ya? Waduh, apa gimana sih ini kereta belum bayar listrik lagi? Nah, bagus AC-nya kagak mati ya. Loh, nah loh. Oh, ini AC makin dingin banget ya. Ngapa sih ini ya? Rusak apa keretanya ya? Duh, kagak ada orang lagi. Ayo mau nanya ke siapa nih, ini kereta ngapa sih? Ya ampun. Nah loh, mati lampu. Waduh, bagaimana ini? Nah, duh, bagaimana ini? Malah ini sendirian lagi nih di kereta nih. Duh, serem bener kok ya, jadi takut ya. Bagaimana ini? Duh, nyala ngapa? Nyala. Aduh, ayo jadi takut nggak? Aduh, gimana nih? Aduh, alhamdulillah nyala. Lah. Ah, setan!